customer. Yeah, I know say my market go sell. Pretty ashawo. Hey, customer. How una dey now? Fine. No touch me. Ah. That's what they do. Customer, beg, eh? Just carry me. This night, I just dey come. You know today. Customer, come this side. She no sweet. I don't know. You don test her before? I know say she no sweet. She's too cheap. By the way, which one two of una remain for here now? Una be leftover. Customer, we just dey talk, we dey come. Na just dey come. Yeah. By true. No wonder you never see better thing do for this life. Because if you, the only ashawo work we get today, dey come by 2 o'clock. Imagine. No one make progress with that. She don come since, na me just dey come. My market still fresh. Na why I talk say carry me. She even come by 2, you come late. Customer, check me out. I package die. Why they no carry you? Sister just dey come now. Eh? They come wey better market don come and now they come. Na why we dey wait for you? I know say na you be the shop lord. You go do us well. You don carry face go replica comot. Last one, then you dey come shop. How they talk like that? Customer, mo dey go. How much you dey charge? Why you dey ask how much? Na I dey here now. Mo dey go. Comot your mouth for my customer now. Wetin dey worry you? Eh? Customer, just small money. How much? 750K. Eh? Seven. E concern you? Money for land. Seven wetin? 50K. Only. Only. Yes, customer. So if you be me, you see ashawo like you, you go give am 750K. My sweet. If you see yourself, you go give yourself 750K. Customer. How much you dey charge? Just 200,000. 200K. Bam. 3 days. Just carry for 3 days. Pay once, get three times free. You get house? No be say I get house, but I get quarters wey we dey stay. We reach like 12 for there. So which person house you wan dey for 3 days? Your place na go do you well. You wan dey my house? I dey give head, I dey give different head, anyone wey you want. I sabi suck o. Customer, I get apartment, big one. But na your house I wan follow you go this night. Na the same quarters we dey stay. Ah, how you dey do fake life na? Na the same quarters we dey stay. We reach like 12 there. You and who? By the way, where you dey carry this big bag dey go? Hey. Your house na. Who dey go? Which person house? I don carry you. I know say you go carry me now. Since na 12 una remain, me no be like say person go see human being, no patronize. 'Cause anything wey make una leave this work na thief, and e no go good for our society. Yes. Understand? So me we try patronize una for this one una dey help us dey do. I will give you. I wan carry the 12 una. Stand well, no too touch me. Ah, I be responsible. No let who dey pass see me. Stand well. Customer. Ma give you 15K. 12 una go share the 15K. 7, 7K. I take am. Which kind of talk be that one now? No, I take am. The way the guy say enter, no perfume dey smell sef. You smell the perfume, no be dirty dey smell. I talk, I say this one na bad market. Dey go now. How your bad market dey go? No worry. Be this now. You come again, they price us seven. Don't try am again. Make me. Pastor. Me. Una tie for Asaba, how much they dey carry una? You no dey see your height. You no dey see your height. Brief ashawo. Customer, wetin dey here? Sweet pass height. Customer, if I give you doggy style, eh? Tell am. If I position for you well. Tell am. If I ride you well, tell am. The position go be like small pikin for my bed. You no know. See the way two of una dey. Wetin dey position? Where una dey wan position? You sef don too make mouth. Mo gree for the money. Mo dey go. Me and you know say. Shut up your mouth. Me and you know say nobody go carry us here. No customer again. You don say we stand here. You don too dry. Nobody. You wan go back house? I wan take pay for the house wey we dey stay. You know say this weekend now they go collect money for what we take dey stay. You wan dey do fake life? Mo dey go. Ah, mo use the 7K take hold body. Make wetin? Like that. No spoil market for me, customer. Mo dey go. Go give me the 7K. Dey go, abi? I dey go, abeg. No spoil market for me. I no know wetin dey do. Come stand for here, separate yourself from my face. All right, customer. Customer, I no dey go. No touch me, no touch me. Behave. I tell you say I be public figure. Shebi you don carry me now. Ah. Mo dey go, no wahala. I don gree. Why you no go gree? Fake life wan kill you. Very. Customer, mo dey go leave. If she no ready, me I ready. Wait there, una go clean my house. Anything wey you want, customer. Sweep everywhere, wash plate. Baby, if you stand there dey wait, I know say nobody go carry you. No wahala, no wahala, mo dey go. Una two dey go somewhere. Una go dey far from me. Maybe your house, jare. Whether you even get house, I don't know where they carry us dey go. We just go sharp. You see which one go break bottle for your head, you go see break am. You dey talk rubbish, I go carry am leave. Me, I know say no possible. You no go carry am comot for here, no possible. I go craze on top now. Hey, customer. You dey craze. You no go try am. You no go try am. We dey share that money. Me and you know say this time we don take start for here. Queen mother no go allow. Yes. No dey go. No talk to me like that. No dey go. If you see me say we go break bottle for your head. I go break bottle for your head anyhow I wan be. Na me you no pay my money first. Hey, make we dey go. Make we dey go. No waka. This waka we dey go so. No waka as if you know me o. As I say, na choir master you dey see so. No waka as if you know me for that area. You go dey front, I go dey back. I start to dey go church. You see? Choir master. If I shout branch, one carry three. Hear wetin I dey talk. If I shout branch, you branch. If I shout turn, turn. No near me till we enter house. Una dey go. And as early as 5, una suppose comot from my house. As wetin, as thief? I get. On top the 7K, I no go sleep well. Una dey go. Wan sleep for my house? On top 7K, I no go sleep well. Na your family, ah. Shebi I tell you make you no carry this bag. Make up, we go. We go. Say na bad market o. Dey go, dey go, dey go, dey go, dey go. If no be bad market, you go see me. Dey go na wetin make you no go. If no be bad market, you go see me talk to me like that. No dey shout for me, abeg. I get your type for house. Rubbish. Mo dey go. No be say village too hard. Leftover, e dey make man no talk. Dey go, dey go, dey go, dey go. If no be say village hard, you go see me for Lagos say dey do ashawo. Madam, dey go front. Na you know, na your family wahala be that. Dey go. Customer, help me carry my bag. The bag. You dey craze. Dey go. Hey, I don suffer for this life o. Yeah. Turn like this. No near me. No dey near me. We don near you. I be figure. Dey go that side. Customer, I no understand wetin you dey do like this. Now go that side first before you go dey talk on top. If you no wan carry us, no carry us. Wetin be your own sef? You no get shame. You wan dey control me for 7K? You no get shame. My junior brother don start like you no follow me do rubbish o. Because I cut my hair, no mean say I be small pikin. Wetin be? Rubbish. The way e be now. Because of 7,000 naira. Stop. Dey go that side. Wọ́n kò dey do me anyhow. Come on, then, make una no dey do better work. So dey go.